Já, ég, þetta er bláa hérna, þetta er blöndur ás, 38 spennugjafi, jafnspenna, hlúsvinna sem langar því við erum, eitt viðna hérna R1, 12 ohm, og svo tvö viðna hliðtengd, R2 og R3, þetta er 21 ohm, og þetta er hér 14 ohm. Við erum að finna alla strauma, við erum að finna heldar viðnámið og aflega einhverjum að þessum viðnámum. Byrjum á hérna í þessum hérna röðring, byrjum við að finna þess, ef við tökum sem tvö viðnám hér og hendum þeim, þetta er eitt í staðinn, hvað er það stórt? Þessu er hliðtengd og við ætlum að gera það einu viðnámi, þá höfum við tvær aðferðir. Við erum sérst margfaldað hérna, R1 sinum R2, delt með R1 plus R2, þess að 21 ohm sinum 14 og 21 plus 14 og við getum 8,4 ohm. Þetta, þessi tvö viðnám þetta verið burtu, eitt í staðinn, það er þá 8,4 ohm. Eða þá veitum við getum hérna einn á móti, 1 á móti 21 plus 1 á móti 14, einhver tala, sú tala til upp í 1 og þá fáum við líka 8,4 ohm. Þetta er sama, þetta gefur sama svarið. Og þetta er það sem er svona, þau þurfa alltaf að spáði hvað þeir eru að gera. Ef þið breytir þessu yfir í tvöbrot sem kallað er, þá deilið þið 21 með bét, þessi þetta er einn í vélina fyrst, svo getur það deilingu og 21 fáið 0,0 eitthvað, og gerðið 1 sem 14 hérna, 1 delt með 14 eitthvað, leggðið þessar tölur saman og þá er það út úr því 0,119, 0,119 og deilið því upp í 1 og það eru 8,4. Þessi x hérna er þessi tala hérna. Við erum að muna að deila, þegar leggja þessi brot saman, fá út einhverja tölu sem er sem hér og deila henni upp í einn til að fá út óminn. Já, þannig að viðnámið hér, þess að viðnám óm R2 og R3 er 8,4 óm. Svona. Og ætlum bara að taka þetta hér í burtu á töflunni. Já, þannig að næstu þá að finna út sem sagt heildar strauminn og spennur og slíkt. Þessi tvö viðnám hér, þau eru 8,4 ohm. Þá þetta er þetta nýja rás, innifullum þessar rás hérna, spennugjafi, R1 hérna og þessi tvö viðnám hér hliðtengd, þetta er R2 og R3, þetta eru 8,4 ohm, þetta eru 12 ohm og þá er rásinn með einu viðnámi til að finna heildar strauminn, með einu viðnámi 12 ohm pluss 8,4, 20,4 ohm og hér eru 30 volt og hér eru 30 volt og við erum að finna I hérna. Þessi sveiflur sem fyrir gegnum viðnám hér, hann fyrir hérna niður gegnum R1 og svo fyrir hann hér niður og hann kvíslast í tvær áttir og svo sameinast hann hér aftur í þennan sama straum og var hér. Þannig að þegar við erum búin að finna strauminn hér, heldur strauminn, þá þú fyrir spennuna hér yfir og dregið hana frá 30, þá þarf að spenna hér yfir eða geta eitthvað annað, það er þá nokkrar að vera til I hérna, upp með flammar hérna, vaff hérna I sunnum R margir hafa U hér, það er rétt en ég er bara vaff bara svo í munið þetta þetta er hendin yfir I, þú ertu að finna sveiminn I er jafnt og viðnám delt í spennu I hér er U eða vaff delt með R og það er þá 30 volt hérna deilt með 20,4 ohmum og þetta gefur einhvern straum þetta er ekki fallið að tala þetta 30 deilt með 20,4 1,47 amper 1,47 amper hún hafa þetta, þetta er 0,05 þannig að I hér er 1,47 amper hérna svona og þá tekið hérna út hérna við vorum bara að finna heildar viðnámið leggja þar sem þetta viðnám hér plus þetta viðnám sem er þetta hérna yfir í eitt viðnám og finna heildar strauminn og þetta er það strauminn sem er hér í gegnum R1 hérna það skulle finna spennuna hér yfir R1 R1 spennan yfir viðnám nummer 1 er jafn hendinu U hérna af aft straumur sunnum viðnám er sem sagt straumur í gegnum R1 sinnum R1 og þetta er jafnt og 1,47 amper sinnum 12 ohm og þetta gefur okkur spennu
Sinnum 12, 17,65, höfum þetta bara 17,65 volt. Og það þá spennan yfir R1 hérna. Þá vitum við að spennan hér, þar sé að spennufallið sem er að spennan sem er hér yfir, plus spennan hér eru 30. Þannig nú getum við dregið 17,65 volt frá 30 og þá fáum við spennuna hérna. Og mínus 30, það eru 12,35 volt hérna, 12,35 volt, en við vitum líka að við vitum að þessi tvö viðnám hér eru 8,4 ohm, það getur svona búið til litla rás hérna, viðnám sem eru 8,4 ohm, og við vitum að straumurinn í gegnum það, þar að segja að þau eru samt að 8,4 ohm, við spennum hvernig við þetta viðnám, sama spennumhaldið við hérna hér, og stöfum 1,47 amper, í hér er 1,47 amper hérna inn í þetta viðnám hérna og það getur fundið spennuna hér og það er bara sögur sinnum viðnám 1,47 amper sinnum 8,4 ohm og þetta á það að gefa að vonandi sér bara tölvóta hér sjáum til með það 8,4 sinnum 1,47 amper 12,34 já þetta er samtalan 12,35 volt þannig að þið hafið tværa aðferði að finna spennuna yfir þessu hér þessu hérindu notfærið ykkur það að gera það einu viðnami sem er 8,4 ohm straumurinn sem er hér inn 1,47 amper hann er líka hér í gegnum þetta viðnám og þið fundur spennuna þá eða það bara dregi spennuna sem við fengum hér frá 30 og þá var spennuna hérna. Við þurfum bara að nota aðra hvað aðferðina. Herri, þá komið spennunar yfir öll viðnamin. Já, þannig að næstu þá að finna straumana. Við vitum strauminn hér gegnum R1. Við vitum ekki strauminn gegnum R2 og R3. En við vitum að samanlagt eru 1,47 amper. Og þá þurfum við að finna strauminn hérna. Þú hendir yfir I. Straumur jafnt og viðnám delt í spennu. Og hann hafði þetta bara með bláum I R 2 straumur viðnám 2 og það bara U delt með R og spennan yfir R 2 er 12,30 það var sama spennan hér 12,35 volt 12,35 volt deilt með 21 ohmi og hér fáði ykkur straum og straumur í gegnum R 3 I R 3, það er sama, það er spennan yfir R 3, U R 2 var hér, U R 3 er hér, delt með R 3, það er delt með R 2, og það er sama spenna, 12,35 volt, delt með 14 ohmum, nú skoðu reikna þetta út, 12,35, delt með 21 ohmi hérna uppi, 0,58 0,50 sjá 0,588 amper og hérna 12,35 delt með 14 0,88 amper þessi straumar sama lagðir er að gefa okkur 1,47 amper Nú prófaðu þetta, 0,588 plus 0,88, 1,47, 1,47, þetta er rétti á okkur. Ok, þá er bara að finna straumana hér í gegn og vindur þá við hér, spennuna hér yfir og nú ætlum við að finna eitt afl, við munum vöttin, vött er jafnt og U sinnum I, svona, þetta er hendinu vött, spennuna finnur straumur, Finnið þið aflið sem eyðist í R3 hérna. Vött R3 og það er þá jafnt og straumur í R3 sinnum spennan UR3 það er að segja straumurinn gegnum R3 sinnum spennan yfir R3 það er aflið sem eyðist í R3 og straumurinn í R3 hafa 0,88 amper 0,88 amper og spennan var 12,35 volt og þetta gefur okkur einhverja tölu í vöttum
0,88 sinnum 12,35 volt 10,7 svona. Þannig að til að finna afl sem eyðist í íhlut þá þurfum við að spennin yfir íhlutin og straumin í gegnum íhlutin og þessu til að draga það R3 sem að beðið um straumin í gegnum er 3 sem er spennin yfir R3 gjóra okkur vöttin sem er afl eða hiti sem eyðist í R3 einnig fallt. Takk.